será el demonio de las armas en persona? Cuanto más grande sea el pedazo, mayor es la atracción. Es muy débil para hacerlo. Ajá, sí, por eso me callo. ¡Me gustó esa cosa! ¡Dámela, bellaco! Oigan, ¿y el respeto qué? ¿Cómo? Obviamente no ganó nada Mano con eso, arrogante, cabrón. Está cabeza todo pendejo, hueca. ¿qué? Señor, sí, señor. Señor. Aquí tienen. Ay, gracias. Ajá. Me encanta. Disculpa,